Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sangat memberikan kewaspadaan yang luar biasa. Sampai-sampai dikatakan kata Rasul, umatku akhir zaman nanti pecah menjadi 73 golongan. Nang 73 ini masing-masing kada mengaku. Hanya satu ahlus sunnah wal jamaah. Nah ini pun sudah sangat samar. Siapa ulama yang betul-betul ahlus sunnah wal jamaah? Siapa yang betul-betul penganut ahlus sunnah wal jamaah? Lihat pola dasarnya. Bila dasarnya 4 Quran, hadis, ijma ulama dan qiyas. Kalau sudah melapas satu pun diantaranya, mungkin kada ahlus sunnah lagi. Tapi ini ngaku ahlus sunnah juga. Nang sunat-sunat ditinggalkan, malah kadang-kadang kada bersunat juga. Nah inilah kita. Hendaknya kita lebih sadar. Karena baru saja melaksanakan hari kemerdekaan Republik Indonesia, di mana negara kita yang bakasnya tertindas, terjajah oleh beberapa penjajah dari luar negeri, yang dari mana dari awalnya Portugal dan Belanda dan Jepang, isinya adalah adu domba. Sekarang alhamdulillah sudah kemerdekaan yang diperjuangkan dengan kebersamaan dari Sabang sampai Merauke. Kalau kita bayangkan bagaimana nenek moyang kita menganut agama Islam, Masya Allah sangat minim sama sekali. Kalau kita tidak merubah keadaan ini bagaimana? Karena diserahkan oleh Allah, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak merubah bagaimana nasib keadaan satu kaum tanpa kaum itu sendiri yang merubahnya. Makanya dengan dasar peringatan Maulidur Rasul, ya apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah tidak lain hanya ilmu. Di mana dapat ilmu? Beliau mengatakan innamal ilmu bitta'allum. Hanya saja ilmu itu dengan belajar. Tanpa belajar kada bisa. Lawan siapa belajar? Lawan guru. Mempelajari sendiri karena sudah pandai bahasa Arab, pandai bahasa anu, dan tidak mungkin, sudah terancam. Man lam yakun lahu syekhun fasyaitanu syekhu. Siapa kada berguru, hantu gurunya. Karena istilah berguru lan hantu, napa saraba begawayan merasa nyaman tugul, kawin begawayannya rasa nyaman iya, berusaha begawayan juga. Makanya dengan adanya Wapda, alhamdulillah sini warga alumni Pondok Pesantren Darussalam yang sudah menamatakan. Kenapa jadi dibentuk Wapda? Supaya ada hubungan. Ini silsilah ilmu. Silsilah ilmu lebih dekat daripada silsilah nasab. Karena kita dengan sanad ini sangat dekat sampai ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini ilmu yang ditinggali oleh Rasul. Dalam hadis dikatakan innal anbiya lam yuwarisu dinaran wala dirhaman, innama warasul ilma, faman akhadahu faqad akhadha bihadin wafirin aw kama qala. Nabi-nabi itu tidak mewariskan dinar dan dirham, hanya mewariskan ilmu. Siapa mengambil ilmu berarti mengambil sesuatu yang sempurna. Dia nak sempurna be ilmu, mun kada be ilmu ngalih bungul bahasa kita. Bahasa Arab jahil, di bawah lagi tolol, di bawah lagi tambok. Nah, kita dengan belajar kada mesti di sekolahan pang, mesti di majelis taklim. Makanya kita selaku umat Nabi Muhammad ni waspadalah, mudah benar kadang-kadang dipengaruhi oleh bermacam-macam aliran. Nah, kita sudah bujur 72 ini nang mahantui kita. Ahlus sunnah wal jamaah bagus sudah jalannya. Al-Quran, hadis, ijma ulama dan qiyas ini pola dasarnya. Namun sudah Quran dipahami sendiri. Sekarang kan banyak keluar Al-Quran terjemah. Ini dari bahasa kepada bahasa. Sedangkan Quran ada tafsir. Tafsir Jalalain, Marahul Labid, Ibnu Katsir, tafsir Baydawi dan yang lain-lainnya. Mau kada mau mesti belajar. Innamal ilmu bitta'allum. Kecuali alim benar sudah dapat izin daripada guru, sudah aku redo aja napa kehendak ikam. Sebagaimana guru sekumpul lawan guru bangil 20 hari 20 malam setelah suluk dan sudah akhir hayat guru bangil. Nak kayak aku ulun kak.
Ujar guru Bangil terserah hikam aja. Dulu lagi di Karaton, bila tamat kitab nelpon ke Bangil napa sambungannya. Sampai kitab nang paling rendah masalah sifat 20 yang bernama Qatrul Ghais. Ini tanya jawab. Ya tabatakunan peguruan. Nang itulah orang nangaran beguru. Kadalawan bah sudah lulus putus hubungan. Apalagi tak musuh lawan peguruan. Masya Allah. Menjadi minantu kada apa-apa Bang, atau murid jadi mintuha kada apa-apa juga, bagus saja ini. Mbah guru sekumpul kan murid jadi mintuha banyaknya. Haji Muin, Kandangan, Ibu Laila, mamanya Muhammad Amin kan murid. Kada apa-apa ya siden. Di hadapan ulun sorong siden bakia muin ya siden. Mun orang kita teh nyambat ngaran lor mintuha buh jer totok wana nih engkara kawa ini ngaran tetal ilmu lebih di atas daripada tetal bujur aja Pang bisi abah ini 3 abuka salasun kata Rasul bapak engkau tuh 3 al-ula abuka alladzi waladaka bapak yang melahirkan memang kada abah Pang nang bini nang beranak cuma si laki ini yang ngakui anak makanya ulun ada jo murid nih anak ulun guru aja hampak sunun sahuti alhamdulillah kamu mau beranaknya aku biniku aja nang beranak biar ini mulai dulu juga gaya mbah mun kada ada bisi gaya kada kawa sudah laki kada bisi gaya mesti sarik nang bini nang bini pun kada bisi gaya sarik juga makanya pasalnya laki kalau 2-3 bini abahnya ajar aku sikung cukup aja sudah menghendaknya bawa gayanya jadi alih-alih abuka alladzi waladaka abah kita nang abah kandung asaniyah nang kedua abuka alladzi zawwajaka ibnatahu laka bapak yang mengawinkan anak sidin nang bini-bini lawan kita nah iya mertua bahasa Banjar mintuha nah abah juga ini tapi kadang-kadang ya abah mintuha artinya sudah menjadi miliknya nenek kada kawa anak kita ini kada kawa lagi sudah mengatur kayak apa lain cara bahari inggih pun terus bini terserah orang tua memilih mun sudah pilihan abah mama terserah kayak apa kabiniannya ya nang istilah bahasa Banjar mun sudah pilihan abah mama nang kayak apa kabinetnya bungas kah kada kah pincang kan tipang kah rehok kah asal jan pampan aja jangan pampan ngalih cariannya nang binian mintu jua pulang kayak apa loh katu jejak mun sudah abah mama menerima tahu aja asal bisa membaca Fatihah aja laki apalagi bisa membaca doa apalagi doa selamat Masya Allah sama orang jua tah ya kajama jama jua muprot jua kadang nang robi firli bu umuran kasihan nang maaminakan maka dalam kitab bila kita kada menjamak doa orang ni maaminakan maka situ doa ni pengkhianat ngarannya cari aja kitabnya banyak aja orang dijual orang pada ingat jongaran kitabnya pokoknya mau di Martapura paling banyak bisi kitab nang toko kitab ini kada kada dirusak as-salisah abuka alladzi 'allamaka wa huwa afdaluhum bapak nang melajari kamu ini nang paling top makanya kadang-kadang orang sudah tuhuk beguru abah bapak ayah mengio terserah lagi hanya kada tersalah juga murid mengio abah ngio bapak lawan peguruan bisa apalagi tuhuk juga dilajari maginnya kadang-kadang lon digayai kadang-kadang diongkosi galaan ulun kada kau guruan daftar ujian anu SPP aja setengah tahun sudah hendak ditinggal orang maras juga gurunya ayo sudah berapa tuh utang si ini nah kada medai juga nangaran dunia tadi pang kita harus bertulungan rumah tangga bertulungan laki bini sama-sama pengertian mun gaya-gaya kada apa-apa juga pang laki gaya bini misalnya ujian nang si laki aku yang tanganku nih diperiksakan Habib dari ada pang ciri bini 2
bah jenang lak bini iya nang bini ini raja juga indah kalah juga hujanan bini aku kan diperiksakan arwah kai bahari sidin alim juga kasap juga nah teh cirinya yang jenang laki ikam nilu he cekernya penghabisannya membunuh kalaki rambutnya kadawani. Jadi ringkas kata ya sama-sama lah si laki perhatian lawan bini, nang bini pun juga perhatian lawan laki. Insya Allah bagus saja tak kumpul aja dalam surga. Apalagi binian nang dicari ini adalah keredoan si laki. Bila nang laki meredoi, napa amal bini-bini sumbah yang 5 waktu puasa bulan Ramadan dibawanya tolak haji siap. Ada apa-apa ini ahli surga nih. Jadi bini kada banyak gawe ya. Tapi zaman sekarang taharat binian pulang maulid binian mulai batang hari sampai jam 5 kada bahas sembahyangan asar. Nah gasaknya aja. Hanya urusan bacaan ini tak kuat babinian ini lakian nih sudah dingin kena makanan jan. Hanya alasan dah. Jadi sini banyak nang mempengaruhi sudah nih. Nah, siapa nang pengaruhi Islam? Tidak lain hanya golongan nang 72 inilah. Cuma siapa orangnya? Kada boleh kita memburuk sangka terhadap siapapun. Baik sangka nang penting kita sendiri kita benahi akidah kita bagaimana sudah lengkap alhamdulillah Datuk Kalampayan meninggali 30 ilmu namun nang ada pelajaran kita sekarang cuma 15 pak itu pun di aliyah juga. Pelajaran di Darussalam ini kada gampang-gampang. Guru Kasful Anwar menetapkan musyawarah lawan guru sidin di Makkah, tambah lagi musyawarah lawan perguruan sindang ada di Hadramaut terkumpul di Darussalam ini. Sekarang karena ngomong-ngomong kada dalai Darussalam dia membahas tentang Nur Muhammad. Untung tuh kan nurun jawabannya. Jurang di sini memang kada ada membahas tentang Nur Muhammad secara jelas, tapi nang dilajarakan perjalanan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa perjalanan Nabi? Yaitu akhlakul karimah. Napa arti akhlak? Arti akhlak mengikuti aturan-aturan yang ditetapkan oleh Islam. Nah inilah ayat Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Jika kamu betul-betul mencintai Allah ikuti aku. Rasulullah masuk ke dalam WC bacaan batis kiri berdahulu, keluar batis kanan berdahulu bacaannya ghufranaka alhamdulillahilladzi adhaba annil adza wa afani. Nah kita mengikuti jejak langkah Rasul begini-begini itu ngarnya menjalani perjalanan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibtidai aja pelajarannya. Jadi kalau sahabat tinggi-tinggi pelajaran ini orang nuntut ilmu agama ini makin tinggi makin bungul karena nang di bawah-bawah nih kada ingat lagi adiyah ini nang penting bacaan kada kita hendak guring bacaan kada nyanyi kah sudah alhamdulillah di TK Al-Quran dilajarakan ini alhamdulillah Allahumma ahya wa amut amitna ala dinil Islam. Hendak guring napa bismillah ahya wa amut alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma atana wa ilaihin nusyur ya kekanakan nusyur ya sudah Tuhan kan ampihnya belajar sudah ini kan belajar mungkin kita kada belajar batasannya kada ada batasan utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi tuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Kada ponggus mbak sudah alim lalu kada mengaji lagi zaman kita ini seraba kekurangan arja alim benar pian ini tang ada aja kurangnya harap mana tauhid harap benar ilmu akidah takoni pikih bapak harap tauhid harap pikih datang urang tabagayakan warisan dapat jual sidin kadang-kadang salah bagiakan daur orang. Apa sebab? Karena kadang mengikuti aturan bagaimana Datuk Kalampayan mentapakan perpantangan bagi perpantangan laki bini dulu. Mana hak laki mana hak bini. Oh ini jar aku lagi bujang bu usaha mun sudah digabung satu-satu tanggal 2 dulu. Oh nang bini di rumah aja spesial mahantai kada opat begawi. Mak kada gampangan mahantai. Ini bini di rumah aja nang laki nang kesana kemari memberak pasar memberak anu membujur tapi nang
begawi di rumah, basuh piring, menyiapkan makanan, maharagu anak, membasuh behera, membasuh bakami. Siapa? Sebagai contoh menyusu aja semacam dulu. Ini kalau kewajiban bini menyusui ini, kewajiban si laki. Cuma lakiannya halus susu kada kau nyusui. Makanya cerminan bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dicariakan setelah menyusu dengan ibundanya Aminatus Zuhriyah selama 3 hari 6 kewajiban yang disebut dengan air susu labah. 3 hari atau 7 hari. Ini aja kewajiban bini menyusui anak 3 hari atau 7 hari. Itu cariakan yang lain. Sampai Rasul disusui oleh Suwaibatul Aslamiyah, budaknya Abu Lahab yang dimerdekakan. Suwaibatul Aslamiyah. Ummu Aiman sempat juga, Halimah bintil Mundir juga sempat menyusui Rasulullah. Namun yang mencapai sampai batas 2 tahun adalah Halimatus Sa'diyah dari Bani Bakar. Ini nang bu untung nih kubur sidin di Baki il Qorqat sebelah, mun kita masuk sebelah kiri pinggir pagar. Tapi ini mun kita kada tahu, guru nang tahu lokasinya, peta-petanya. Ini bilang dak rata sudah. Dulu di belakang makam Sayyidina Utsman kan ada bangaran bepelang. Ini pelangnya dipacul juga sudah, tinggal kandangnya buluk, mau nyindir robahnya tuh orang kada tahu lagi aja. Mudahan kita lah dimudahkan ziarah ke Madinah, umrah ke makam, ziarah ke makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mendak cepat kan menabung 1 juta sehari. Maka saja. Cuma ya jangan dulak berdoa. Inilah kita jalur ahlus sunnah wal jamaah, banyak berdoa. Jadi kewajiban tadi kasihan jadi binian di marasi juga. Rasulullah berucap marasi binian, kasihani binian. Guru Kasful Anwar pulang lawan guru Saman Mulia, man tolong buka majelis binian, kasihan binian, ujar sidin. Biarnya lulus aliyah binian mana kada tapi paham juga igama. Ini bahasa asli guru Kasful Anwar menyambat igama. Makanya guru Saman Mulia tuh bacaan igama ya sidin. Orang bahari sayang banget peguruan, biar ditawakan orang yang penting sorong mengikuti guru. Jangan sampai putus hubungan dengan peguruan. Nah, ninggarnya nang ta'alluq laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Kita kadang-kadang uswatun hasanah juga, tapi nang nyaman-nyamannya aja nang umpat. Urusan ini kada bujur lagi uswatun hasanahnya. Apalagi membaca gen luput jo pulang. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Bacaannya aja kita kadang-kadang Masya Allah. Nah inilah saraba kekurangan. Ini ya nang guru Saman tuh hari Sabtu khusus bebiniannya ya mengajian. Sidin pulang mendengar pender rahingnya luar biasa. Sidin nang paling musuh berat, kurang nang apik, pelit, bakhil. Ya sidin. Nah, tapak sidin meja. Karena hantu ya sih bini nang tuha-tuha, tapi namun batin orang berataan hendak beparak lan guru Saman. Nang kayak ini batin orang nang mantap sudah. Kita zaman ini urusan nang zahir banyak aja nang 10 lapis sudah pakaian surban kayak tangguh napa ulas tilam dililit. Tapi ilmunya kadang-kadang kada seberapa. Kenapa pendernya tidak terkesan sama sekali di hati si pendengar? Kenapa? Nih batinnya belum selesai. Ilmu cuma hanya menuntut boleh kampung ulah majelis taklim, padahal ingin sini belum lewat lagi ilmunya, Masya Allah. Bagaimana Syekh Saman Al-Madani menguasai ilmu syariat, tariqat dan hakikat, mendengar aja hanya, Masya Allah. Artinya zaman kita ini penampilannya yang luar biasa. Ilmunya kadang-kadang kada seberapa. Urusan ilmu, urusan sembahyang bagaimana? Titik terakhir sallu kama ra'aitumuni usolli. Maka dari itu Rasulullah SAW setelah disusui Halimatus Sa'diyah, jadi kada kewajiban binian asal tahu bener ya. Jadi andai kata nang bini nih minta gaji berapa sehari menyusui, kada boleh si laki kada tak. Apalagi nukarakan susu sapi aja atau susu apa-apa misalnya, mau orang kita pulang nang bini kada kawa aku sudah tuh menyusui abahnya, jangan anakannya ikam gen aku susui aja. Ujang nang laki aku bejape aja gini. Nah
Namun hitung dosa tuh banyak juga, si laki ini berdosa lawan bini bang banyak juga berdosa lawan laki. Jadi mun sudah sama-sama tia sadar diri berdosa kasanya, entah ampun abahnya entah ampun ayang papi entah ampun ayang mami Jadi harta panggal 2 bagi dulu hanya hitung warisan. Ini si guru tugas nih tentang warisan. Kadang-kadang seram lagi binian ini, anak kambar entah barong menangis pada dua ya terela aja kasih kutangan menyusui nah besubelahan berenteng nang abah aja mbahnya datang, masya Allah pilik mata aja nak kayak ikan puas-puas itu jarang abah di bawah-bawah aja gini bawah mana kata juga maaf ulah nih ya sama aja tuh artinya laki bini nah kedamaian nang dicari mun hendak beda tugas urusan keagamaan ibadah si bini inggih pun non laki urusan keduniaan si laki inggih pun non bini nak nukar anu bila sudah nang bini setuju anyar jangan sampai mengecewakan non inya. Kadang-kadang pintu kebahagiaan kita nih andaknya di bini karena 3 macam sesuatu nang membawa bencana 3 nih juga nang menguntungkan 3 juga. Yang pertama rumah tangga, nang kedua alat transportasi, nang ketiga bini. Jadi rumah bisa aja bawa bencana. Lihat aja hanya 2 bulan mendiami bungkas sudah kamalingan. Entah gunakan lon tabib sakanya ada tihangnya nang disebut mata malingan cocok aja ini kenapa jadi dusta akan ini dasar kenyataan kunci pulang rusak pulang padahal gembok atuannya kan ngalih bongkarannya tapi tampina mudah jalan maling nah kayak itulah sudah si bini bisa juga makanya memilih si laki milih lawan bini nang bini pun bini kadang opang bepilih behimat biar aja kada sugih laki asal berduit kada bapak juga nang laki kada penting juga biar bini kada bungas asal nyaman dipandang ya udah mau nyaman aja dipandang iya sudah. Lamun dalam hadis tuh 4 macam pangtung kahul mar'atul li arba'in kata Rasul dinikahi bini-bini ini karena 4 li jamaliha wali hasabiha wali maliha wali diniha fafar bidatid din taribat yadak. Milih bini itu pertama ulangnya bungas, nang kedua berduit, nang ketiga turunan baik, nang keempat penatik agama. Nah, penatik agama ini tentu dengan ilmu mengetahui, kadang-kadang dengan pandangan dan dengan keadaan. Karena pernah terjadi kisah aja Bang. Si lakian ini rasa bangga sudah mendapat cabi penatik agama. Cabi hanya calon bini. Ujar kawan ikam nih sudah memadahkan bini ikam orang nang penatik agama dari segi apa ikam memandangnya. Ujarnya mulai aku kenal sampai berbuah cinta kada pernah melihat cabi ini kada bapacul jilbab kan tak asih adat ngarnya sekali mbah kawin bapacul jilbab haran telinga kada ada sebelah hanya harus lengkap juga lah kada kalau waspadalah apalagi dapat laki sifatnya baung nah jangan ini kalau kamu lihat bini ulang lo manditik liur aja ini laki ini boy ada 4 pandangan ada pandangan hidup ada lingkungan hidup ada pegangan hidup ada lingkungan hidup pandangan hidup hanya dipegang-pegang hidup dah memandang-mandang tuh hanya dipandang aja hidup sebenarnya pandangan hidup nang kedua lingkungan hidup kada kota parak lon bini oleh hidup aja sih din nang ketiga pegangan hidup hanya bersalang dipegang-pegang hanya hidup
Tuhakah belum tentu juga. Hanya bisa aja manusia ini lagi anom bina uyo bina penggaringan sakalian pas sudah tuha gagah pada lagi anom, masya Allah. Jenang bini kada mengira aku ikam nangka ini aja tuha gagah. Arenang bini bilang lawan obat aja. Kada sama. Nang penting yang mudahan tak kumpul di surga aja berataan. Berkat siapa? Berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak lain lagi hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinggal lagi pendekatan bagaimana Nabi Muhammad ini ajarannya yang suci murni, cuma perjuangannya 23 tahun menyampaikan risalah dari Allah Subhanahu wa taala. Selama di kota Makkah 13 tahun dan di Madinah 10 tahun. Di kota Makkah tentang akidah, masalah ilmu ketuhanan. Bagaimana visi Tuhan yang nama Allah Ta'ala, alif lam lam ha. Ini dipelajari satu sama lain. Alif lam lam ha Allah jarna. Tingkatan manusia lain-lain. Tingkatan awam Allah ini Tuhan. Tingkatan orang yang arif billah Allah ini adalah apa? Allah ini adalah sifat ketuhanan, hanya isyarat kepada sifat ketuhanan. Mun Tuhannya gaib kada kau diceri, nang kau dipelajari itu zat, asma, sifat dan af'al. Karena nang zahir ini asma lawan af'alnya gini aja nang zahir. Sifatnya asma tambah af'al sama dengan sifat. Nah, dalamnya otomatis zat. Nah, kawal kita ilmu ingin dimuntung aja, mesti masuk ke dalam. Bagaimana Allah alif isyarat kepada zat, lam isyarat kepada asma, lam isyarat kepada sifat, ha isyarat kepada af'al. Af'alullah ini insa'alaman. Nah, sinilah diisyaratkan dalam syair. Wallahi ma hadzal wujud illa musyirun lil ma'bud فانقم على يا ودود يا ظاهرا في كل شيء. Wallahi demi Allah ma hadzal wujud, tidak ada ini yang mawujud melainkan musyirun lil ma'bud, mengisyaratkan kepada yang disembah sebenarnya. Siapa yang disembah? Allahu Rabbul Alamin. Fakum wanadi, silakan berdiri dan seru olehmu wahai orang yang batinnya sudah isinya al-wadud, kasih sayang. Tidak ada lagi istilah meremehkan orang, apalagi ketujuh mencari aib-aib orang. Pandangannya hanya satu, ini adalah bagus. Siapa? Umat Muhammad. Ini siapa? Hamba Allah Subhanahu wa taala. Kada mau kita disuruh nang bagus-bagusnya aja. Tarapakan di rumah tangga masing-masing, tarapakan di masyarakat masing-masing. Namun sudah sama-sama mengikuti kebaikan, insya Allah laki bini awit aja sampai ke mati jujur. Cuma jelas saja bang sudah bila nang mati, bila nang laki mati berdahulu pasti nang bini kada mau dimandi. Bila nang bini mati berdahulu hamuk nang laki kada mau dipatak. Itu rata-rata sudah hanya nanggaran berdahulu berdudi. Nah bisa aja pang ini mohon gaya-gaya minta jopang menang bini pina garing nang laki sehat mohon kayak apa abahnya jar mun aku mati berdahulu ikan babini pulang lah jar hujan nang laki baru mereka mati aku dak bini sudah mohon jadi jangan tak ditakun-takunakan nak kakak ini gue. Doakan mudahnya aja sayang bujur-bujur sehidup semati sama-sama kena di surga. Menang bini pang tertinggal laki mati kawin pulang ke lain, siapa kena dalam surga kawannya aja. Siapa yang paling dicintai? Yusyarul mar'u ma'aman ahab, akan dikumpulkan seseorang serta orang yang ia cintai. Jadi kita nih di dunia harus ada bisi nang dicintai selain daripada Allah dan Rasul. Cuma inilah nang utama dulu. Fakum wanadi ya wadud ya zahiran fi kulli syai. Wahai nang zahir di seluruh sesuatu. Hanya napa aja yang kita hadapi, kita dengar, kita lihat, kita rasakan, ini dalil sealaman. Cuma belajar dulu sifat 20-nya, akidahnya. Ini sahabat dididik oleh Rasulullah 13 tahun tentang akidah ini.
Dibuktikan setelah hijrah ke Madinah bagaimana? Mbah hijrah ke Madinah langsung perintah perang datang. Mulanya bersabar aja berapa tahun, 13 tahun ini gangguan daripada kafir jahiliyah, sampai-sampai kada kau bebas sembahyang di Masjidil Haram padahal pahlanya saling ganalan. Rasulullah pun ada tidak berani menyatakan. Sahabat yang lain bersembunyi sembahyang. Oh ini alhamdulillah kada lagi kita sembahyang nang kurang menggoda kada lagi. Cuma nafsi-nafsi aja nang dilanggar jadi langgar, nang di rumah nang di jalanan banyak juga nang di jalanan sekalinya sembahyang juga kada tahu pang lah. Cuma kita harus husnudzon billah wa husnudzon bi ibadillah. Disinilah ngaran husnul khotimah, tapi kasihan binian ngaran husnul khotimah bilang senantiasa didoakan orang mudahan mati husnul khotimah. Nggak usah doakan orang mati aja, tapi kada itu pang yang maksud lah. Bagus saja orang bulah ngaran, karena bulah ngaran Islam sesuaikan lawan keadaan. Banyak aja nang ahli hitung, ada juga hendak nang rasuk lawan abahnya, hendak dekat lawan umanya, bisa juga dekat kedua-duanya, lawan abah dekat lawan mama dekat. Nah inilah anak. Nah ini tergantung ngaran, ini mempengaruhi juga ngaran ini. Makanya Rasulullah dalam hadis pernah mengatakan khairul asma Abdullah summa Abdurrahman, sebaik-baik nama adalah Abdullah kemudian Abdurrahman. Cuma ngaran orang kita jarang sebagian mengiong ngaran Abdullah misalnya, kebanyakannya Adul atau Dullah atau hendak keren Aap rejin Aap ngaran Abdullah tapi dipanggil Aap. Ada juga ngaran sing bagusan siapa ngaran Abdurrahman tapi panggilan sehari-harinya Abuk. Abuk kenapa jadi Abuk jauhnya sakanya Abuk aku bungas untuk kamu. Hadirin rahimakumullah. Dibuktikan bagaimana sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sewaktu datang perintah perang, masya Allah, karena hati bulat menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala, musuh dengan pedang bengkilat bercabut pulang, mengancam, tidak ada gentar sedikit pun. Setelah mendengar sabda Rasulullah, al jannatu tahta dhilalis suyub, kata Rasul, surga itu di bawah naungan pedang. Memberak umat Islam lawan orang yang bercabut pedang tadi, menggetar si kafirnya. Cuma nak menimpas timpasnya juga dikolobutinya mati juga pang ngaran nusia dikolobuti hantu gini dikolobuti mati oleh balagi nusia. Sampai kada pinandu lagi sahabat. Ada junang bertakun, wahai Rasulullah, lamun ulun berperang andai kata mati ulun sampai umur, di mana ulun? Ujar Nabi ikam dalam surga. Kurma beberapa biji di tangan langsung melapas, menyasah kalau kasih musuh, dihantam oleh musuh. Perang bahar ini berhadapan aja, karena cara ini pang Iran Irak perang, di atas langit wuhan Amerika. Perhitungannya nang kira-kira peluru di bawah kada sampai ke atas, dihujaninya nuklir 1500 saben malam kada kasandangan. Artinya hebat Islam juga sudah. Islam kada takutan. Ini datu kita berjuang melawan Jepang berhadapan aja dengan alat seadanya, yaitu pakai bambu runcing, musuh pakai tank. Kada takutan. Nah pembacaannya hidup atau mati. Ini aja orang bahasa. Nah inilah perjuangannya. Kita zaman sekarang bagaimana untuk memberikan manfaat terhadap orang-orang yang mendahului kita. Jadilah kita orang solih dan solihah. Nah kalau kita jadi orang soleh, datu angka 7 di atas dapat manfaatnya. Karena termasuk dalam ayat doa alaisa lil insan illa ma sa'a. Tidak ada bagi manusia kecuali masa apa yang ia usahakan sewaktu hidup. Kita nih kan hasil usaha jerih payah abah mama, atau dengan bahasa kasar hasil hubungan gelap abah mama.
Mbah orang Mbah Hari laki bini bakadap aja dalam kamar, jarang betarang ya kalau apalagi rumah Mbah Hari ranggang, kadang-kadang tawing kajang, tawing pelupuh, takutan kalau ini di rumah ada RT. Napa RT Raja Tilik. Lain RT kampung maaf lah. Ini kan ada lagi pang betilik-tilik orang kawin rami berganti-ganti. Ada nang bergantian meelangi kasihan lakiannya kuap-kuap. Halat mana mata. Ini kada sudah ada nantu kawin langsung bulikan ke hotel laki bini. Kenapa ada kecepat juga bisi anak bisi cucu. Mengkesah orang bahari guring aja didaniakan takun ini yang kawin didaniakan asa kadawani tapi mbah sudah terasa masya Allah nyanyap. Ada 6 bulan kawin kada terasa napa arti laki napa arti bini. Sedang nang abah mama mau usahakan minta banyu tuan guru lawan tuan Habib tetap kada mau juga. Hujan abah kalau nak ini sudah kita karasi aja. Guring belain kamar. Nah ini bujur-bujur bak Habib, hanya lain kamar. Kamar kelambu belain. Kabihnya kamar belain. Ringkas kata hujan nang laki nang abah minta aja umahnya sudah. Ini anak kita sialuh nih yang kita pasung aja malam ini. Batis diikat, tangan diikat, muntung dipelester supaya jangan baku ciak. Pada sudah lawas kawin 3 bulan kada gampangan ini. Nang laki kasihan mengayu. Udah gampangan mengayu. Nang ngarang kayu nih kada mau lamang kada jawok ya kan. Sekali limbah diandak di kamar laki ini perane aja semalaman tidak ada reaksi tidak ada bahalulung napa-napa damai sama sekali. Masya Allah tertawaan. Nah abah umar laki ini alhamdulillah damai anak kita sudah. Ya sekali esok hari limbah asar entang ada aja anak binian tadi kleset diga abah sekali bersuara bah malam ini pasung akan pulang. Rupanya mbah pasung asa nyaman sopan. Ini kasah orang bahari menuhi ini kada sabab pasungan lagi yang bisa kada bapak pokoknya mbah kawin lanjuran berdua nang bini lanjuran nang laki lanjuran juga mbah kasah lon acil pulang alhamdulillah cile laki ulun cocok analan ulun ujar acil nak itu juga lagi hanyar lo acil lain dia pahaman ujar nah ujur juga. Hadirin rahimakumullah kena kelanjian mana kesan itu. Kisah kawin terus. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam 13 tahun tentang masalah akidah ilmu ketuhanan. Napa titik terakhirnya adalah wahdaniyat fil asma, wahdaniyat fil sifat, wahdaniyat fil dzat dan wahdaniyat fil af'al. Wahdaniyat fil asma, Nabi Allah Adam yang awal dilajari oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi Adam nih lebih dulu masalah akidah dilajari Tuhan. Dalam Al-Quran Allah berfirman, wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Wa 'allama dan Allah melajarakan lawan Adam al-asma akan segala nama seluruhnya. Kita gini lagi harus dilajari nama aja kalau ini boneka, ini anu. Nah, dilajari asma. Berarti Nabi Adam tauhidul asma. Ini nang dikemban dipegang oleh Adam alaihissalam. Lain lagi Adam yang mengandung nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, setelah mengandung nur Nabi, hidup Adam dan Hawa. Mengandung nur Nabi, napa perintah Allah? Usjudu li Adam. Malaikat sujud bertandun Adam. Fasajadu illa iblis. Sujud bertandun iblis. Pada iblis ninggalnya Azazil asal. Setelah kada mau sujud putus
yang dingarani iblis. Jadi iblis itu orang yang putus daripada rahmatnya Allah. Mudahan jangan ada nama ngaran iblis ini. Hanya maknanya orang yang putus daripada rahmat. Kenapa iblis kada mau sujud lawan Adam? Nang dipandang Adam dijadikan tadudi anum pada sorong. Nah di sini nah ini pandangan merasa anum, lalu kada mau sujud, kada ingat lagi nang menyuruh sujud siapa. Makanya kita selaku abah, anak sekolah tinggi hormati anak. Ayyuhum la tadrun ayyukum aqrabu lakum naf'a. Kamu tidak mengetahui siapa di antara kamu yang memberikan manfaat. Nah, bisa josi abah jadi mulia lantaran bisi anak orang yang mulia terhormat. Nah, si abah anak jadi orang terhormat karena bisi bapak orang yang terhormat. Jadi sama-samalah kita menghormati. Murid hebat karena gurunya hebat bisa juga karena muridnya. Padahal biasa aja gurunya sangatnya bisi murid alim banar. Jangan mbahnya murid sukses luar negeri sekolahnya, nang gurunya ngaren di kampung-kampung juga nang kakak itu kada mau lagi timbul si gurunya hiri. Nah kada mau ini saling sama hormat menghormati. Si guru melihat murid pimpin sukses, hormatinya, doakannya. Nah inilah jalur kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, selalu berdoa. Bagaimana berdoa? Sudah dua macam gambar yang mencerminkan kita cara berdoa. Yang pertama arwah kaitu yang ilmi dalam pagar. Kayak apa gambar sih berdoa? Nang kedua gambar abah guru sekumpul, nang kayak apa sih baca doa? Tangannya nih kayak apa? Mintulah sih gugur tak ke tengah bener. Nah ini kawas sudah. Ini kita contoh nih Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena haluan kita siapa lagi? Nang sezaman non kita melepas pada guru sekumpul, makanya hadang-hadang dulu. Sidin membatasi orang kena hebat benar. Mun kita kada tahu asal usulnya, identitasnya, sekolahnya di mana, lulusan mana, gurunya siapa, kitabnya apa, menghormati ingin sebatas menghormati selaman sudah cukup. Ujar Sidin. Mun kita nak mengaji, tahu asal usulnya orang ini sekolah di anu, lulusan anu, lulus bujur-bujur kada nang lumbus dah. Ini ada jelumbus hanya kada lulus karena ada kasus di ampihi orang. Nah ini yang artinya lapasan. Lapasan ini nang ngalih rajin tak. Kalau kau memilih lagi mau lapasan iwak aja tah, masih dalam keramba kan kau milih oh ini nila niwak anu tapi namun lapasan sembarang timbai aja luntak, kadang-kadang buntal nang kena. Kadang-kadang timbul berdusta. Ini kisah abah guru juga seorang pendusta sekampungan terkenal. Jadi ada hendak bukti akan bujur kada pendusta. Tulakannya bersepeda berdua. Sekali ada di sungai orang meluntak. Nang sikong di muka menimbe luntanya, nang sikong mengayuh jukong. Nang abah menimbe luntanya sekali taluntai raba dihanggus kada kawa, dinyalami kedinginan. Hujan nang abah nak kamu aja tuh menyalami abah dingin mana sudah. Nang anak menyalami ya, sekali menyalami ampih sangkut cuma timbulnya membawa pais pisang panas-panas. Hujan nang abah di mana kalau tanwe pais pisang nak dalam banyu bayar rami orang berjualan nu karon sebuting sampat. Nang abah kehandakan aja bercabur, sangatnya pas dahi tahan tunggul badarahan. Sakali timbul takajut nang anak kenapa bah dahi pian berdarahan. Iya nyawa nukar kada bayar dari pukul orang. Dem banyu ada orang berjualan kan ini judulnya aja kisah pendusta sekampungan. Napa kisah ini ada aja nangaran tuan wali mbak kisah tuan wali bepender ujar dalam nahu harpun ja'ali makna. Setiap huruf apa aja tutur kata lamun orang wali Allah Ta'ala ada aja manfaatnya walaupun secara mengerado tadi. Napa artinya si abah jangan dustai lawan anak, nang anak pun jangan sampai mendustai lawan anak, lawan kuitan sama-sama. Kadang-kadang terbujur anak mengalah aja nang abah, kadang-kadang terbujur kuitan mengalah aja. Kecuali nang abah nyuruh ampih sekolah nah terpaksa.
Anggaran sekolah kan banyak bayaran ini sekolahan, ada anggaran dasar, ada anggaran rumah tangga, lalu bayar ini bayar ini bayar ini. Nang abah nih kadang-kadang muyak, nah pengarang nih jadi duit terus, bayar napa-napa. Tegana anak pintar juga, tiwas bisi anak wah jar. Ini bila bisi anak tanggung jawab nih pendidikan yang utama diberikan didikan. Pertama Al-Quran, ini 30 juz mukjizatnya Nabi SAW yang sampai lawan kita. 13 tahun selama di Mekah ini isinya Al-Quran. Hijrah ke Madinah 10 tahun akhlakul karimah. Bagaimana orang yang mencari akhlaknya Rasulullah SAW. Ditanya kepada Siti Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Napa jawab Siti Aisyah? Kana khuluquhul Quran. Akhlaknya Rasulullah Al-Quran 30 juz. Menjadi guru sekompol habis 30 juz tadi. Nah Rasulullah nih akhlak sidin terpakai berataan. Kita kadang-kadang nang pahamnya aja. Ini kan kadang-kadang memakai engka lempot juga. Engka kawa urusan amaliyah nih harus berguru pulang. Kalau pang lulus bah kitab selamari mau bulik nih. Amaliyahnya engkada kawa mesti mencari patlub syekhon mursyiddan, cari syekh nang mursyid, karena amalan ini bagus saja berataan kada bagusnya amalan burdah adalah Al-Quran ini cuma lokasinya waktunya ini guru nang menentukan. Anu sambil berjualan di toko baca Quran kada mau payu pian karena orang melihat sini lagi mengaji kan aja ke toko lah kan kada payu penting. Ini banyak sudah orang nih anu goreng tak banyak tawar anu dingin benar ini jadi tapi kau bencana lagi nih ada orang lewat aja ulun takut nih pian baca napa aja di warung baca anu burdah adalah nih bawa ke kamar aja pian baca itu jangan di hadapan orang berjualan kada mau payu iya sok aja kan kada sok lagi yakin man sudah sampai sini nang kaitnya ada anak-anak mendahkan alhamdulillah jar payu jualan sudah ini keracunan ngarannya ini ada junang amalan-amalan di mana kepokolehan haram bisi anak nakal berataan. Kenapa? Karena merembet ini amalan panas lalu kepanasannya tadi melampiasakannya lawan si anak akhirnya anak ini ketulahan lawan kuitan gara-gara kuitannya juga. Nah inilah kita makanya mun handak nang kada tapi beresiko napa amaliyah nang sudah juga guru sekumpul melakukan baca maulid dalail burdah dan wirdul latif ratibul haddad atau wirid umar al-atos ratibul haddad pagi sore ratif haddad nih menjelang isya atau limbah maghrib atau sebelum maghrib hendak berjamaah ayo wirdul latif ini pagi sore ada kalimat bila bisukan asbahna bila kamarian amsayna jangan diborong keduanya asbahna wa amsayna jar abang tulisannya kayak itu juga nah iya nanya kada guru tadi bang malam yakun lau syekhun pas syaitanu syekhu takuni ja amaliyah napa aja kita hampir ada nang kada guru sama sekali nangaran istilah kampung rata-rata tak umpati adat. Nah, adat lain pada ibadat. Kalau ibadat mesti berguru. Nah, ibadat ada Quran, ada hadis, ada ijma ulama, ada kias. Kalau adat napa sudah nang kebiasaan di kampung nih tuh, selanggaran sembahyang kadang samanya mangkat takbir. Rata-rata tak umpati adat. Ada lipat kepala, Allahu Akbar. Becingkit pulang. Adalah nangka ini. Ini kita sadar kada sadar makanya tuntutlah ilmu nangaran waktu seminggu disampat-sampatakan ini nyaman aja sudah kadang-kadang kada tulak kita buka ada aja siaran live langsung streaming guru anu cuma lihat juga pulang hati-hati kalau isinya ini karena kada sedikitan nang bukan ahlus sunnah wal jamaah dalam pidatonya menurut mata Allah jalan Tuhan bermata berkacamata kasih tangan Allah ini jelas dalam kitab Ummul Barahin inilah kaum mujassimah padahal kan 72 syariknya kita aja jangan mengumpati habisnya fa'alaika bi khassati nafsika wa da'il awam ini kita yang penting dulu kita bini anak sudah tuh aja bedang sanak pun munnya kada seirama kada mau juga
benar si ung jadi guru, si ung dagang, nang dagang KTP memaraki juga, sudah pada-padanya aja. Apalagi sudah sama-sama berlaki sama 1000 bini. Nah ini rumah tangga aja masing-masing. Jangan nang kakak kena, napa usahanya berapa sudah dapat? Mun sudah inya damai aja laki bini, apalagi kawa bulah rumah, kada kopang bulah cuma ambil RSSSSS. Rumah napa? Rumah sangat sederhana, sedikit semen selesaikan sendiri. S-nya banyak banget. Kada tuntung kurang mula kan. Dapur kada belawang lagi. Paksa ambil hendak behera berdinding tapi ada nang janguk kok ciak sih dengan. Apalagi ada RT tadi. Ada Jatiwik. Nah inilah kita, ini nang 13 tahun dan 23 tahun lengkap sama sekali ajaran Nabi Muhammad SAW. Amaliyahnya jangan lupa akhlakul karimah. Kenapa itu akhlak? Akhlak ini kita mengikuti aturan bagaimana Rasulullah. Nah namun kita mengikuti bagaimana Rasulullah, ngarannya mutaba'ah. Ini ya qul in kuntum tuhibunallah fattabi'uni. Ini Rasulullah ini betul-betul rahmatan lil alamin, nikmat bagi segala umat. Cuma kita nih karena kada ilmu kada merasa nikmat Nabi Muhammad SAW, kada merasa nikmat dari perguruan. Misalkan biasa-biasa mbak sudah tamat sudah bulikan, mestinya ittisal terus sampai akhir hayat. Ini kadang-kadang haus siapa guruan, oh mati kasih denjer, perguruan meninggal ya tak kada tahu. Rupanya kada buka HP sok tebarong di pohumaan. Paling kadang kul huwallah sebiji dikirim makan, atau bersedekah di masjid buati duit dalam celengan 20 ratus. Niat akan gasan alulah guru kan 20 ratus berapa? 2000 lah. Biar aja kada bapak. Nya sedekah ini bila sedikit pian ikhlas benar wujuran tak. Bila sedikit tuh ikhlas benar. Buktinya duit 2000 punya hilang mencari ilah engkada ikhlas. Ikhlas ini begiringan hati masing-masing. Namun tentang ikhlas nang sebenarnya ini kada kawa kita. Karena sahabat pernah menanyakan lawan Rasulullah SAW. Ujar sahabat, ya Rasulullah mal ikhlas, apa arti ikhlas? Maka Rasul menjawab, engkaulah hatta as'ala anhu Jibril. Aku kada tahu juga Nabi, engkana aku nakan Jibril. Telepon Nabi datang Jibril. Ujar Rasulullah, Jibril napa arti ikhlas? Ujar Jibril, hatta as'ala anhu Mikail. Karena aku nelpon Mikail dulu. Telepon pulang datang Mikail. Ujar Jibril, napa arti ikhlas? Jawab Jibril, jawab Mikail napa? Hatta as'ala anhu Rabbal Izzah. Adangnya aku betakun lawan Rabbal Izzah. Mikail langsung kepada Allah Subhanahu wa taala, apa arti ikhlas? Maka jawab Allah Subhanahu wa taala, al ikhlas sirrun min asrari audatuhu fi qalbi man asya'u min ibadihi. Ikhlas itu adalah rahasia yang aku titipkan, aku simpan di dalam hati salah seorang daripada hambaku. Jadi jelas orang nang kawa ikhlas wujud-wujud ma'ajar ikhlas, melajari ruang ikhlas, tausiah ikhlas segala macam. Makanya dari guru sekumpul muncul doa Allahumma rzuqnal ikhlas fi talabil ilmi wa nashrihi wa fi jami'it ta'at. Hanya meminta pabreknya kada ada jasidin kecuali memohon. Nah jadi itikad akidah orang ahlus sunnah wal jamaah, jangan dulak berdoa, doa terus minta lawan Tuhan. Apalagi jalan dua berdoa dan berusaha, hanya usaha jalan juga doa jalan juga. Hendak buka toko misalnya besokan sembahyang duha dulu hanya buka toko, insya Allah hidup berkah. Arti berkah ziyadatul khairil ilahi, tambahan kebaikan dari Tuhan. Bila hasil kita usaha berkah, kawa digunakan untuk kebaikan yang kadang-kadang bisa merasakan kepada orang lain. Nah ini berberkat ngarannya. Mun hasil usaha untuk pribadi aja surumahan, engkau tahu bagaimana nasib keadaan jiran. Zakatnya pun kadang-kadang diopor ke daerah di manakah asal kampung kelahiran. Padahal di sana kada tahu menahu lagi lon sorong. Ini jiran setempat dulu.
mun sudah zakat bujur insya Allah nyaman aja berataan. Ternyata manusia ini kadang-kadang lantaran jahil, lantaran kada beilmu, napa jar aku nih cuma bukan toko, cuma ket bener aja, kada mungkin sampai zakat. Bisa joket bener aja, ada nang kaki lima aja berjualan, dihitung-hitung berapa hasil berapa barang. Ternyata sampai nisab zakat, zakati aja. Karena pintu utama kebahagiaan adalah sedekah. Nang mati-mati itu di sedekah ini juga nang sangat disesalkan. Aku lagi hidup termasuk orang nang ada, tapi kada sempat bersedekah. Ini satu kerugian. Jadi 3 shot ini yang tidak bisa ditinggalkan: salat, sedekah, dan sholawat. 3 shot ini: salat, sedekah, dan sholawat. Salawat nang wajib yang kita baca sehari semalaman cuma 9 kali. Salawat nang wajib kita membaca, biarnya kadang baca nih kada sembahyang orang tuh. Kenapa? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sembahyang kan 5 kali, sekali sembahyang 2 kali salawatnya, tahiyat awal tahiyat akhir, berarti 2 kali 5 berapa? 2 kali 5 9. Karena subuh sekali aja. Nah, kada apa juga 2 kali 5 9. Mbak di toko orang tong gambar itu kan 3 kali 4 2000 aja bayangkan. Jangan bingung, 2 kali 5 9 kurang 1. Hadirin rahimakumullah, 23 tahun lengkap sama sekali. Inilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang sempurna segala-galanya. Ini dinyatakan dalam Al-Qur'an, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Pada hari ini kata Allah, aku sempurnakan agamamu, aku sempurnakan nikmatku, dan aku ridho Islam sebagai agama. Agama yang paling sempurna adalah agama Islam. Rukunnya 5, syahadat, sholat, puasa, zakat, dan haji 5. Kalau rukun iman 6. Kalau rukun Islam tersimpul dalam sholat, sembahyang. Karena orang sembahyang ini mengumpul ke semua rukun Islam. Syahadat dikandung sembahyang, puasa dikandung sembahyang. Hanya orang sembahyang nih mengamalkan puasa, zakat min tujuan. Kalau puasa orang sembahyang kada boleh makan dan minum. Hanya puasa kada boleh. Kalau walaupun sembahyang hari Jumat di halaman masjid, kebetulan hari hujan, kehujanannya sembahyang. Nah, kopiah nih kopiah hirang. Anda kalau banyu lun kemuha. Dikunyut masin banyunya, dikinom minum ngarnya batal sembahyang. Jangan. Zakat, zakat lugatan at-tathir. Zakat secara lugat adalah suci. Orang sembahyang suci badan, pakaian, tempat daripada najis. Ini pakaian ini pulang. Jadi orang Islam kada sembarang nukar pakaian, terutama duitnya nang halal bujur-bujur. 1000 aja terbuat nang haram kada terima orang. Nukar mukana harganya 10.000, 1000 duit haram kalau mendapat. Bawa sembahyang kada terima orang. Ikhlas bujur-bujur. Apalagi mukananya ambil gitu dalam masjid pandakan. Aku aja jar makayakan. Di mapa nang kayak ini. Mun sudah nang haram-haram nih kada kau dihindarakan. Lalu kita bawa gasan ibadah, membandingannya laksana ayam maharami intalo tambok. Maulah mecah, nah kada mau. Makanya kita Islam ahlus sunnah wal jamaah bertekadlah laksana ikan dalam laut. Iwak dalam laut nih masin sealaman banyunya, belum terdengar lagi iwak di laut yang jadi wadi. Maka iwak ini kuat benar pendiriannya, sampai ke dalam piring tetap sambatannya iwak. Kalah sapi, daging sapi dalam piring gak ada nyambat sapi dalam piring. Malah kadang-kadang sapi ini culas juga. Intalo padahal itik nang be intalo haram dipadahakan mata sapi. Intalo mata sapi kan. Gitu. Jadi orang kalua sanggup memanjangkan intalo.
Intalo jangan kan panjang intalo orang mata pura sanggup merubah intalo jadi mata sapi. Mana nyaman jual lah buati uik kecap masin sedikit bawang kesanga masya Allah nigin beliuran aja. Penyedap makanan itu semuanyaan tergantung liur. Jadi sebenarnya penyedap makanan itu bukan rekok, bukan sasak, bukan ajinomoto. Tapi penyebabnya adalah liur nyaman. Mun sudah liur nyaman pian kayu jabuk goreng teh tetap makan aja. Mun liur nyaman. Tapi lamun liurnya hanta apa habar sampai ke kain kaci tawari teh ya indah. Liur ini. Nah, artinya di liur sini adalah mengandung nikmat. Nikmat siapa? Nikmat Allah. Zahir ke siapa? Lawan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang kita umat Nabi Muhammad jangan sampai terpacul. Jaga mujur-mujur. Nih al yauma akmaltu lakum, sempurna mujur-mujur, jangan meremehkan sedikit pun. Apalagi mahapak non peguruan, kenapa guru itu sudah di guru-guru tuha-tuha jangan wanilan peguruan. Misalnya ada juga hadisnya man qala li syaihi lima lam yuplih abada. Siapa berucap lan gurunya kenapa guru tuh seumuran kada beruntung lagi. Nah inilah mungkin kenapa tamat sekolah jadi malah bersakit. Aturannya kan ilmu ada. Nah untuk modal amaliyah pun ada. Kitab adiyah pelajaran masuk ke jamban ini bacaannya, keluar jamban ini, memakai pakaian ini, bacaan becaramin ini, bacaan ini lengkap. Nah kita gawin kayak ini ya. Nah ini yang artinya berjalan di perjalanan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah menghilangkan kebingungan. Nah, huwan nur yahdil hairina diya'uhu Nur Nabi Muhammad ini menghilangkan kebingungan. Pelajari terus karena syair-syair ini memuji Nabi, isinya apa? Kadang-kadang syairnya ilmu akidah. Sambil dipikirkan mulai datuk lampayan sudah pakai terbang gana kada apa untuk supaya asyik dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sudah kada sezaman lawan Nabi. Hijriah 1445 Hijriah, tengah 2 abad parak sudah lawan Nabi. Bagaimana untuk mencari ajaran yang suci murni? Untung kita Darussalam masih kada berubah. Bagaimana mulai guru Kasful Anwar ketetapannya paling tarikh nang berubah. Baharinya Itmamul Wafa, datang Habib Muhammad Maliki karena kitabnya itu sudah langka. Ujar Habib Muhammad Maliki ganti lawan Anwar Muhammadiyah. Itu kitab Anwar Muhammadiyah karena perang Lebanon kada mencetak lagi kitab Beirut, maka kosong Anwar Muhammadiyah. Ada guru nang bakas sekolah sampai ke Mesir mencari akan pas dapat tarikh Muhammad Rasulullah dan untuk ulia tarikh Al-Khulafa masih jalan. Itu entang alih pulang tarikh ini aja menahu macam-macam tetap sebagaimana bahari juga. Cuma ada Jepang penambahan, ada juga dulu satu ulia syair nahu alfiyah kelas 2 aliyah hanya belajar Ibnu Aqil. Kengalihan mencatatakan ini orangnya banyak koler mencatat. Ada nang kitab duatnya di HP aja. Jadi sambil belajar sangkan guru bahapiannya tangkap sekali di sidang kada kitab sudah tersimpul dalam HP. Nah ini pun sudah melanggar aturan. Karena Rasulullah awal pelajaran, awal wahyu yang turun kenapa? Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq Iqra' wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allama bil qalam. Allah mengajarkan dengan lewat kolam pulpen. Ini si murid ini rajin mencatat. Nah mau kada mau
mesti catat napa itu rusakan lih guru catat mun hendak berikit pelajaran karena antara kuku kita yang memegang pulpen dengan rohani kita roh nang cegar menerima ilmu ini sudah ada hubungan mun kita koler mencatat hilang cegarnya karena mun di luar catatan memang ilmu al ilmu pisudur lah pisudur dan lagi sifat ilmu napa liar. Dalam syair dikatakan al ilmu saidun, ilmu ini laksana binatang perburuan. Al ilmu saidun dalam balaghah ngarnya tasbih balik menyerupakan tanpa ada tuh tasbih dan wajah sabah dibuang. Al ilmu saidun, ilmu itu laksana binatang perburuan, wajah sabahnya bijamiil wahsyi fikulin, sama dia liar. Ilmu itu liar, ilmu pun lebih liar daripada binatang perburuan. Maka saran sudin qayyid suyudaka bihibalil wasiqah, ikat perburuanmu dengan tali yang kuat. Faminal hamaqah, setengah daripada sifat orang yang bodoh antasida ghazalah wa tatrukuha bainal khalaiqi taliqah, dan menangkap seekor kijang tapi dibiarkan di kalangan makhluk dikira orang banyak nyaman akhirnya nangaran binatang liar lapas putingnya. Maka siapa nang kada bujur nang menangkap tadi. Makanya ilmu tadi kalau sudah tercatat berarti terikat ngarannya ilmu tadi. Makanya jangan dulak mencatat nih nang guru-guru sini takun aja membakas tulis tangan sorong tah berikit benar pelajaran. Nah inilah karena ada rahasia-rahasia sir min asrarillah. Makanya jangan kada menulis, jangan kada mencatat dan menghafal-hafal. Ini modal utama untuk mendapatkan ilmu. Kita kada kitab kan ada 4 macam, kalau ada mustamiin, ada muta'allimin. Mun muta'allim nih membacatat datang ke hadap lan guru muta'allim ngarannya. Namun kita kada bacatat kada mau napa-napa mustamiin ngarannya. Ada junang lepas lalu mu'allim kada, muta'allim kada, muslim kada. Tapi setiap ada kegiatan-kegiatan agama, kegiatan ilmu agama selalu membantu menolong nih aw muhibban ngarannya. Jadi muhibban itu maknanya orang nang menolongi orang alim, menolongi orang nang beilmu, menolongi orang nang mustami. Makanya ada istilah macam-macam. Ada imda, Ijtima Muhibbin Darussalam, bagus Bang ini, ya, alhamdulillah. Cuma ya jagalah masing-masing ngaran istilah dunia nih nyaman, bagus nyaman, membawa kebaikan bisa juga membawa kerusakan. Artinya selain daripada positif ada negatifnya juga. Jadi dijaga bagaimana supaya positifnya lebih banyak, itu aja. Wabda pun juga nama Darussalam, menjaga jangan sampai mencerminkan sesuatu nang cegal memberi supan nang itu jurang alumni Darussalam. Nah ini dijaga juga dengan adanya persatuan dan kesatuan. Wabda tadi dibentuk untuk menjaga kelestarian kebaikan pondok pesantren Darussalam nang diharapkan nazroh daripada nang tuha-tuha karena berkah daripada guru Kasbul Anwar, insyaallah sepanjang masa kada hilang inya. Banyak situ sudah pimpinan min auliyaillah berataan harapan masuk ke dalam surga Darussalam, jannatin tajri min tahtihal anhar. Nang terakhirnya mati beriman. Suasana mati ini disinilah iblis nih bapak himatan itunya habis-habisan menggoda bagaimana supaya manusia ini matinya kada beriman, naudzubillah min dzalik. Makanya Imam Nawawi sebagai cerminan di sana aja cerita tentang Bal'am bin Ba'ura dan Barsiso. Ini seorang ulama yang sudah diberikan kasyaf oleh Allah Subhanahu wa taala, ternyata matinya kafir. Barsiso pun juga mati kafir padahal ulama besar. Jadi menjadi ulama, menjadi tuan guru di kampung, waspada jiwatah ini nang ditakutani bujur-bujur. Makanya harus pinandu mana Allah taala, mana Nabi Muhammad, mana iblis, mana Adam dan Hawa. Jangan sampai lepas kita. Mun sudah bisi peguruan tak loki bujur-bujur. Bagaimana mencintai peguruan tadinya supaya iblis ini leres berataan lawan kita. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Dalam masa 23 tahun lengkap sudah agama Islam, cuma kesempurnaannya dengan ilmu dan amal.
sebagaimana dalam manaqib Syekh Saman, beliau menguasai tentang ilmu syariat, thariqat dan hakikat. Ilmu syariat, fikih, tauhid dan tasawuf. Tauhid untuk mengetahui tujuan kita beribadah, fikih mengatur bagaimana kita ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, tasawuf supaya perhatian, karena hati inilah yang dipandang Tuhan. Tuhan kadang memandang dia rupa, kadang memandang keadaan. Nang dipandang Tuhan walakin yanzuru ila qulubikum, hati nang dipandang Allah Subhanahu wa taala. Nah, diamaliahkan sesuai tuntunan, ngarannya thariqat. Dapat hakikat. Nah, hakikat ini malam yaduk lam yadri, itu ilmunya termasuk ilmu zauqiyah, ilmu zauq ngarannya. Orang kampungan kasihan salah baca ilmu juki jangan, padahal ilmu zauq mestinya. Ini dirasa sudah nenek. Contoh rasa, kita makan timbul kanyang. Nah, kanyang ini kalau dikisahkan lagi bang mau hendak kanyang dia makan tuh. Nah, artinya makan tadi termasuk hakikat. Jadi karena hakikat tadi kada kode pender lagi. Makanya man arafallah kalla lisanuhu, urang nang bujur-bujur kenal makrifat kepada Allah kalla lisanuhu, seakan-akan bisuk nguntungnya ini. Jadi hendak memender kada kawa timbul ucapan subhanallah, masya Allah, atau bahasa Banjar. Nah, iya ini. Hanya nang dilihat nih luar biasa, nang didengar tidak lepas daripada Allah dan Rasul, Allah dan Rasul. Ini aja kita hidup di dunia semuanya terbatas. Untuk umat Nabi Muhammad antara 60-70 sudah kan, sama tahu aja kita zaman ini menjelang 60 macam-macam penyakit sudah. Dipantangi dokter ini menulun dokter memantangi ulun sudah mau pantang berdahulu. Jadi ulun alhamdulillah mulai dulu sampai sekarang kada pernah makan nang ayam seperti bakul purun kan ayam. Nah, jangan dimakan nang minyak tangki kendaraan. Jangan. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, menjadi peristiwa di bulan Maulid lahirnya Rasulullah, hijrahnya Rasulullah, dan wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka wafatnya Rasulullah adalah musibah yang sangat besar terhadap muslimin dan muslimat. Bila ada orang yang berkeyakinan ada musibah yang lebih besar selain wafatnya Rasulullah, maka dikhawatirkan mati su'ul khotimah. Naudzubillah summa naudzubillah. Kita pelajari terus dan kita marakkanlah pujian sanjungan kepada Rasulullah SAW. Nabi Muhammad bin Abdullah, nama aslinya Muhammad bin Abdullah, nama pangkatnya Muhammad Rasulullah, atau beda Muhammad bin Abdullah kubur di Madinah, tapi Muhammad Rasulullah ini disebut Nurul Mustafa Mala al Aqwan. Nah, alam tadi Aqwan tadi dua macam, ada alam akbar dan ada alam asgor. Tuntut carilah lawan guru nang ahlinya. Sekarang sudah banyak rahasiaan guru-gurunya, tuha-tuhaan nang megang nang kayak ini nah. Tapi ada nang mengajinya, kasihan kada kau kita mahadang buah gugur tuh kada buruk atau rongkang tuh aja. Mbah dengan apa mau kada mau mun handak nang bagus mesti bejuluk juga naiki putik buahnya. Nah, nangka itulah kita dengan seorang guru kada kawa handak nang mahadang bener aja, dicari pun kadang-kadang bisa josilin mahindar. Nah, inilah karena masing-masing menjaga nasib bagaimana ke depan, karena masih hidup ini istilahnya belum tentu. Bahasa kuitan abah guru sekumpul lumba tutan, artinya belum tentu. Hadirin rahimakumullah, mungkin ini dapat disampaikan mudah-mudahan dengan hikmah peringatan dan silaturahimnya wabda kita selalu diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan dipanjangkan umur, disehatkan badan, diampuni dosa zahir batin seumur hidup, diluaskan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat dan mati beriman sempurna dan mendapatkan husnul khatimah. Lagi kita kumpul dalam surganya nanti dengan syafaatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salah dan hilaf ulun mohon ampun dan maaf, minta ridho minta halal atas segala kesalahan, dan terima kasih untuk perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat, marilah kita memasuki acara yang keempat, yaitu tahlil dan doa haul. Untuk ini kami mintakan kepada guru kita, Guru Ahmad Muzakir,
untuk memimpinkan tahlil dan doa haulnya. Ghafarallahu abdan qala la ilaha illallah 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salama wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina sabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Wa ma usil wahdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na min ayatil Qur'an wa ma qulna min la ilaha illallah ma subhanallah bihamdi ma qulna min ya Allah ma sallallahu ala nabiyyina qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ma fa'alna wa ma amilna wa ghairi dhalika min anwa'il khairat wa niyatin salihah fi hadzal majlis mubarak hadiyatan wa usilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah sadaqatan mutaqabbalah nuqaddimuhu wa nuhdihi ila hadratin nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam thumma ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin.
salawatullah wa salamu alaihi wa alaihim ajma'in sumail arwah sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin bismillahirrahmanirrahim min asyafi wa imam min ajunini ba'dari wa bima salam saridi wa sayyidina hasanul basri bismillahirrahmanirrahim sultanil awliya sayyidi Abdul Qadir Jalani sunnutul ahwal bi azil bastami sunnutul maqam sayyid Muhammad ibn Abdul Karim Asaman al-Madani bismillahirrahmanirrahim Fatih Maulana Muhammad Arsyad ibn Abdullah Kalampayan bismillahirrahmanirrahim Kashfu Anwar bin Najih Ismail Ismail Syarawan Abdan Bangir Sayyidina Saman Mulia Surah Abaina Mursyidin Arif Billah Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Muhammad Dahlan ibn Ibn Abbas Sallallahu jami mali kutub alladhi malakna wali jami ahli sanada ila usul mubrihim wali walidina walidihim wa matina wa matihim wa muslimin wal muslimat khususan laruhi Haji Jurhani bin Haji Ardi Sallallahu Hajjah Qurdiyah binti Haji Gumri Sumalaruhi Haji Bardan bin Haji Ibab Sumalaruhi Haji Darmawan bin Haji Barham Sumalaruhi Haji Marwiyah bin Haji Ahmad Sumalaruhi Haji Ahmad bin Haji Umar Sumalaruhi Haji Arbiyah binti Matnur Sumalaruhi Haji Matur bin Sa'ab Sumaillarwahi walidina al-masyayikhin wal muallimin awlidal huquq alaina wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal minat fi jami'il jihad fi masyarikil ardi wa magharibiha barya wa bahraina makan wa kadzalika khususan illa arwahi kadzalika khususan rimajir Allah Ahmad bin Isa subhanal faqih muqaddam Muhammad bin Ali Balu subhanal Sayyid Ali bin Muhammad Habsi wa kadzalika khususan illa arwahi man la dzakira wa la zaira lahum minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi jamil jihad fi masyarikil ardi wa magharibiha bariha wa bahraina makan wa usilil madzalika ya Allah minna ilaihim Allahumma ij'alhu fidaan lahum minan nar wa hijaban lahum minan nar wa fikakan lahum minan nar wa najatan lahum minan nar